Wounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Felon's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel ครับและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Witcher 3 นักล่าจอมอสูรนะครับพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่32นะครับสำหรับเกมนี้จากพาร์ทที่แล้วครับผมจะมาทำเควสนะครับมาหาทิชใช่ไหมเควสหลักใช่นี่หนึ่งในคนที่จะเลือกว่าเป็นภรรยานะ จะเอาใครจะเอาเจนหรือว่าจะเอาทิสนะผมคงพ่อค้าหาบเล่ผมคงจะเอาเป็นเจนนิเฟอร์นะ Wouldn't mind a look at your stock. ขายอะไรเหมือนส่วนมากเป็นของที่ผมมีแล้วอ่ะงั้นผมจะหาขายอะไรที่มันเป็นแลดูเป็นเศษขยะสำหรับผมนะอย่างเช่นขายเอาตังค์นะครับตุ๊กตาเวทมนต์ดำหยาหรือเปล่าเปลือกหอยทะเลนี่คราดพีขายไปเลยจานขายเนื้อเน่ามีดไปเก็บแบบของหนังจิ้งจอกน่าจะต้องได้ใช้หรือเปล่าเปลือกหอยทะเลปะนี่เหยือกขายไปเลยตาอิสระยศหนังม้าหนังหมูขี้เถ้าน่าจะได้ใช้นะครับเบ็ดตกปลาขายไปโอเคนี่คือการรีดไถพ่อค้านะ Farewell. ผลพวงจากการผมหุยจังเลยอ่ะผลพวงจากการไปลงมอดมานะครับแบรีเทจใช่ปะชื่อมอดอ่ะไม่งั้นผมไม่สามารถมีขอทานด้วยหรออุ๊ย sorry โสเภณีใช่ไหมนี่ผู้หญิงขายบริการตบปากเรียกเขาเป็นน้องโสมีเพจหรอคนไหนเอ่ยชาวเมืองอุ๊ย Think the lady's grown tired of your company. Lady? What lady? See her ears? She elf. And everyone knows elves are always doing something on the sly. I'm not doing anything, I swear it. I must just fetch some water. อย่ากดขี่ข่มเหงฮะ Where's your jug, eh? Where's your bucket? เจ้าต้องพูดความจริงนะค Why รับ don't you just tell the truth? What do you mean, why? She's a non-human. Lions in their blood. Don't let that fair face beguile you, Witcher. Pretty as a picture on the outside, she-elves, but the most vile filth within. ปล่อยนางไป Leave her be. By what right you giving me orders, eh? Let's go, Reddy. Killing's like batting an eye for Witchman. จะไฟท์กับวิชเชอร์เหรอบอกเลยนะคิดผิดเด้อ You can breathe. It's over. Over? For you, perhaps. You'll go on your merry way. But I must stay here, and they will too. ถึงโดนด่ากลับ Stop. นะ Can't handle all this gratitude. We really ought to learn our manners from the elder races. That's plain to see. What would you expect? Payment? Or am I to fall into your arms? Perhaps spread my legs for you? Go, Vatgern. And remember, we neither need nor want your ทำ pity. ดีด้วยก็หยิ่งนะงั้นก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่เลยผู้คนมันมากมายเกินsorry It's a material world.
สอรี่นะ พยายามไม่เดินชนแล้วนะอยู่ทำไมบนหลังคามีพ่อค้าขอไปดูหน่อยขายอะไรในนี้ใช่ปะไม่ใช่พ่อค้าธรรมดาแล้วคนขายของผู้หญิงขายบริการนายไม่ใช่แล้ว โอเคไม่ใช่แล้วล็อกที่นี่มันไม่ใช่ อย่าครับอย่าที่แกเซนเซอร์นะ ผมรู้นะ แล้วคนดูก็รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ ไปกันเถอะ นี่มีพ่อค้านี่พ่อค้าตัวจริงเสียงจริงคนไหนเอ่ยนี่อ๋อคนใส่หมวกแบบนี้คือพ่อค้าใช่ปะ Welcome. ไหนรู้ซิมีอะไรบ้าง What have you got there? ถ้าไม่มีอะไรขายผมก็ถ่ายตังค์บอกเลยหนังสือเล่มนี้ซื้อน่าจะเป็นประโยชน์นะครับของพวกนี้หรอขวดยาไม่แน่ใจว่าผมได้ใช้หรือเปล่าเดี๋ยวคนนี้ตังค์เยอะนะไปเอาไปเลย100ชุดหนังสัตว์หนังแกะหนังหมีเบ็ดปะเบ็ดตกปลาเทียนคงไม่ได้ใช้เนาะตุ๊กตามนต์ดำหนังกว้างตุ๊กตาผู้หญิงวิเชอร์ไม่เล่นตุ๊กตาขนหมีเก้าของพวกนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับพวกขนชุดหนังสัตว์ปะเหลือ200แล้วขายอะไรดีไอเทมสำหรับเควสไม่นะ ไม่นะไม่ขายฟอสซิลที่มีค่าขายเงินแค่นี้So long. ขายเงินแค่นี้นะครับขออ่านหนังสือเลยเพราะว่าผมเข็ดตั้งแต่ผมลืมไปว่าผมลืมไปเลยนะว่าเควสเควสเรือล่มนี่ไงมันเพิ่มในสารานุกรมให้ผมถ้าผมดูเควสไม่ใช่ดูเควสถ้าผมอ่านดีๆผมเอามาอ่านคือเขาเรียกว่าไงนะถ้าผมอ่านหนังสือก่อนนะครับผมคงไม่ต้องกลับไปNeed something sharpened, reforged. ขอดูหน่อยขายอะไรบ้าง What do you have on offer? มีอ่านม้าใหม่แป๊บหนึ่งนะ70ของผมก็70นี่มีแผนภาพดาบเงินโอเคซื้อไว้นะประดับบารมี ประดับบารมีด้วยนี่สูตรระเบิดโอเคไม่มีอย่างอื่นเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงขายซ่อมแซมของดีกว่าเดี๋ยวเอาเงินทีเดียวนะครับโอเคแล้วก็ของอันนี้ด้วยโอเคขายของต่อครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงผม2 จิต 2 ใจแล้วกันสร้างของได้หรือเปล่าคนนี้สร้างดาบเงินได้โอ้ต้องการเลเวล13โอเคคือมันคือดีสร้างแต่อันนี้เลเวลปัจจุบันยังใช้ไม่ได้นะครับยังไม่จำเป็นต้องตีนะโอเคโอ้โหเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
อันนี้เลเวล17มันอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าดาบเหล็กปัจจุบันน่ะของผมเลเวลเท่าไหร่อ่ะที่ผมใช้อยู่อ่ะขอไปดูหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับขอใช้ความคิดแป๊บหนึ่งดาบเหล็กดาบเงินดาบเหล็กดาบเหล็กสูงสุดอยู่ที่141 2โอเคดาบเหล็กพวกนี้ก็ใช้ได้อะนะแต่แป๊บหนึ่งนะถ้าผมจะสร้างดาบเหล็กอันนี้สร้างดาบเหล็กเลเวล15โอเคดีงามเสร็จแล้วขายของครับขายของไม่ค่อยดีให้เขานะนี่ของพวกนี้ขายไปเลยไอหมอนี่เงินเยอะนะเนี่ยชุดเกราะเดี๋ยวไปขายกับช่างทำชุดเกราะนะครับโอเค So long. ช่องเก็บของอันไหนนะอันนี้ใช่ไหมนี่โอ้โหถึงไม่ได้ใช้รูนดาบนี้มันเก่าไปแล้วอะ แล้วก็ดาบเงินโอ้ดาบเงินอันนี้คือดีแล้วอะดีงามผมต้องเอาดาบไปเก็บไว้บ้างอะนะเยอะเหลือเกินน้องเจนไม่ใช่น้องเจนสิน้องทริสหยุดใส่จ้ะอะไรเอ่ยคัสซีนเอ้าเกิดอะไรขึ้นเผาไม่หมดเหรอทำไรกันมีอะไรเกิดขึ้นครับ No evil can survive the holy fire. The holy fire enlightens, burns, and cleanses. ลัทธิแสงสว่างเหรอ Behold the flame of grace and มันไม่ mercy. ตาแล้วเผากันทั้งเป็นแบบนี้ Special fire for you. อะไรกันเนี่ย Nice, slow เขาทำผิด burn. อะไร You'll beg for mercy in all the voices known to you, like the others of your species. I've done no wrong. None. I wanted only to live like you. Help me, kind folk, please. เอ้าเขาทำผิดอะไรอ่ะทำไมต้องเผากันด้วยอ่ะน่าสงสารกลายเป็นปีศาจเหรอไม่ใช่มั้งเดี๋ยวรอมาแล้วฮะโอ้นี่เป็นตอตะโกเลยน่าสงสารเขาว่า Sure hope Dudu hasn't met the same fate. ชวนผมทำไมครับเดี๋ยวก็โดนหรอก แล้วไปเผาเขาทำไมอะเกมแหลกขึ้นมาทันทีเกมแหลกขึ้นมาทันทีมีพ่อค้าขายสมุนไพรขอดูแป๊บนึงนะคนไหนพ่อค้านี่นะสมุนไพร Welcome.
ขอดูสินค้าหน่อยนะครับมีแผนภาพอะไรเนี่ยแผ่นหน้าที่ถูกฉีกยาต้มสูตรยาต้มเอามาโอเคไอคนนี้มันรับซื้อสมุนไพรอ่ะผมไม่อยากขายนะสมุนไพรมันก็หายากอยู่หรอกไหนHey, sod off. We're looting here. เอาโจรมาคุยกันก่อนนะครับ Not here for the loot. Interested in the sorceress who lived here. And we're supposed to believe that? Yeah. Most likely hiding in some rat trap with the rest of them. เมื่อกี้คือนักเวทใช่ไหม Who's she hiding from? Temple guards cracking down. All mages are fair game. Yeah, they round them up like rats. เมื่อกี้คือการเผาไม่มดใช่ไหม Someone's got to know more. I'd look for her in the putrid grove. Putrid grove. ถามไม่หมดนะครับเห็นเอาข้อมูลนะ A hive of scum and freakery if there ever was one. No decent folk show their hides there. That why you think I should look for my friend there? I meant no offence. ถามซิอยู่ไหน Putrid grove. Where is it? I wouldn't know. Rumour has it, it's a place for freaks and oddities. You'd fit in well there. Maybe. Thing is, gotta know how to get there. They say you've got to get there through the sewers, but you've got to enter them outside of town. Few know where exactly, though. Ask a beggar. Or spot yourself a thief. Follow him. Beggars and thieves got to pay tribute to the king of beggars. Word is, they do it in the grove. Mean to say the local beggars have a king, crown, scepter, and all that? Wouldn't scoff, mate. King of beggars, it's a moniker. Yeah, for a man who everyone in Novigrad respects deeply. ตามันโดนต่อยมาเหรอทำไม Menger บวม himself แบบ don't นั้นฮะ even go to the grove. Someone call for me. Wonder why. It's Menger. Temple guard. อีกคนเมื่อกี้นะครับ Thieving vermin to the confession chamber. What, but sir, what's the offence? This is some sorcerer's bitchy shop. Think that gives you the right to steal her property? Well, sorcerers, mages of all types are outlaws. But by law, the temple guard takes possession of their belongings, and the rule of law still holds in Novigrad. สมัยก่อนคือเขาก็เอาศาสนามาเป็นข้ออ้างเหมือนกันนะครับศาสนานี่คือ You know เป็น a ฐาน bat อำ can นาจอย่าง sniff นึ out ง a นะ moth a mile away. ไม่ค่อยรู้ลึกสัตว์หรอเจ้าต้องการอะไรต้องการอะไรนะครับ What's your point? I ask the questions, Witcher. And as bats sense moths, so I sense freaks. And start by warning them, Novigrad's no place for your kind. I haven't done anything wrong. But you will. Sooner or later, your sort always causes trouble. And this city's mine to protect. มีเรื่องอ่ะ Mine. ไอหมอนี่ And the eternal มีเรื่อง fires. อ่ะ Nothing I can do to you now. But just know that I know you're here. One misstep, one error. You'll make a mistake. It's inevitable. มันพร้อมมีเรื่องมากเลยนะไอหมอ I'll นี่ be the first to learn of it. And when I do, it'll be standard procedure. Like for every magic oddity who dares taint this city's air. Be seeing you. ได้พร้อมไฟเลยบอกเลย
องหาหัวขโมยที่ลานกว้างมีหินลูนงั้นขอสำรวจบ้านแป๊บหนึ่งนี่ไงมีของด้วยนะโอ้โหทำไมเก็บไม่ได้ฮะไม่มีตัว A ให้เก็บคืออะไรบั๊กเหรอบั๊กเหรอเนี่ยมันไม่มีให้เก็บนะอ๋อนี่ไงเพิ่งจะออกตรวจสอบ Airbrush. Only ever known Triss to use one like this. จุดไฟนี่มีจุดให้สำรวจด้วย Herbs, roots. Triss turned to healing. โอเคดีนะผมเลือกเข้ามาหาข้อมูลก่อนดีฮะคิดถูก คิดถูกหนังสืออย่างเพียบอุ๊ยนี่ตรวจสอบ Amulets are emanating magic. Gotta be Triss's. She was allergic to potions. รู้ลึกรู้ละเอียดแกหรอไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคมันน่าจะบั๊กนะครับเดี๋ยวผมอยากได้ชุดใหม่นะเดี๋ยวค่อยไปหาทำชุดใหม่ดีกว่าครับไว้ว่างๆนะผมอาจจะไปนอกรอบสงสารน้ำชมอ่ะกุหลาบเป็นความทรงจำ All dried up. นะฮะไม่ต้องจุดหนังสืออย่างเยอะอ่ะโอเคขออ่านหนังสือก่อนเลยผมมาพิธานศัพท์แล้วหนังสือง่ายกว่าเนาะใช่หมดแล้วโอเคหมดละไปลงไปข้างล่างต้องตามเข้าไปอย่างระมัดระวังปรากฏรอยตามใช่ปะโอเคได้มันหลายที่มากเลยเหรอโอ้โหตรงนี้ก็ได้คุยกับขอทานอันนี้มองหาขโมยที่ลานกว้างเลยตามเข้าไปอย่างระมัดระวังไปคุยดีไหมอ้าวคัตซีนอะไรเอ่ย Oh, deepest apologies, Governor. อ้าวขโมยเงิน I've been robbed! Thief! เอ้าขโมยเงินMy, what a freak. What next? You've seen the new movies. And how. Bucks are blasted. แต่เมื่อกี้วิ่งไปกับไอ้คนเมื่อกี้น่าจะง่ายกว่านะ Must need some lollygagging around Novigrad. You read my mind. ใช้วิเชอร์ฮันก็ไม่รู้ด้วยใครเป็นใครเนี่ยไปถามมันจะง่ายกว่าไหม นี่อ๋อนี่ He sensed something. Gotta stay further back. โอเคต้องอยู่ห่างๆนะครับวิเชอร์มาสเตลนี่นะไม่ใช่แอสซัสซินครีดนะเว้ย
Holy moly, you're a scary one. Sir, be merciful. Give us a crown, eh? Me mum's sick, and if I don't feed her, well, she's like to die of hunger. ถามได้ไหมถามได้ไหม All right, I'll give you some coin, but you gotta tell me where the putrid grove is. I don't know that. Keep your coin, I don't know a thing. Move on. Be gone! Arms for the poor. แค่นี้ก็เดินข้ามไม่ได้ถ้าผมให้ตังค์จะเป็นไงครับ I've had enough of living. มีมอบตังค์ให้กันด้วยแล้วก็ต้องตามไอ้คนนี้ไปต่อโอ้โห Income tax for trading companies is to rise. วิเชอร์นะไม่ใช่แอสซัสซินบอกเลย มันจะรู้ตัวไหมอย่าไปใกล้เกินใช่ปะ Hey, pretty boy. What do I gotta do? ภารกิจสเตลผมแล้วไม่ชอบเลย มันช้านะโอเคอยู่กับชาวเมืองไว้Give me strength, warm my bow. ไปไปไปมีขอทานอยู่ทั้งนั้นด้วย ลองให้ตังค์ได้ไหมครับก็มีมาถามอีกนะขอลองให้ตังค์อ่ะเข้าไปในนี้ช้าจังตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอน่าจะใช่ Open up. หน้าเหมือนขอทานคนเมื่อกี้เลยนะครับ Doing some sightseeing. Kinda curious about what's beyond this gate. My brother-in-law was curious. Worms been eating him for 5 years now. Take a look. What do you see? Yellow eyes, pair of swords, mutated killer. นักฆ่ากายพันธุ์ Heard this place was a meeting spot for oddities. Heard right. Know the password, get him free. Don't know it. Gotta contribute to the Grove's up. ใช้ได้หรือเปล่าเวทผมอ่ะ Don't know the password. Pay up then. โอ้โห50อ่ะก็ได้ผมไม่ได้ผมต้องอัพอ่ะนะแค่50ไม่เป็นไร
You may enter. ผมไม่ได้อัพอ่ะ Right after you leave me your weapons. They'll be safe in my locker. อ่ะได้ Fine. Make sure you don't lose them. No worries. Be waiting for you once you're done with the king. เดี๋ยวผมก็ไฟมาแล้วนะพ่อค้าน่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่านี่พ่อค้าไหนขอดูหน่อยนะครับมีอะไร What are บ้าง you offering? อ่านมา100แต่ว่ามันหนักมากเลยนะหนักมากยังดีกว่านะ เพราะมันหนักครับหนังสืออันอื่นผมก็ซื้อไปหมดแล้วนะ See you. ไปตามภารกิจดีกว่า Picked him as well. ต้องขึ้นบันไดนี่หรอใช่ปะมันมืดจังอ่ะอุ้ยอ๋อนี่คนไหนเอ่ย About time we made something clear, sorceress. Yes, high time. นี่ใช่ Me ไหม and my men will manage just fine without the help of you or any other mages. But you, well, without our help, you're sitting ducks for the temple guard. Who do I spy? Gearlt? คนรู้จัก Waitress. สวยนะ See ทิ you ศอ่ะ two know each other. See you two know each other well. I was curious whether you'd managed to find me, Witcher. ถามหน่อยนะครับ Your รู้ spies หรือว่า tell you I was จะมา looking นะ for ครับ a putrid grove? My skull would be a home for bottom-feeding river fish if I didn't keep an ear to the ground. And please, Putrid Grove, ugly name for our cosy little hideout, wouldn't you say? So what would you ผมไม่ call รู้เหมือ this นกันนะ dive? เลือกทางไหนมันจะดีนะครับ Garden of Liberty, maybe? For a man who shakes down beggars and thieves for tribute, you're quite the romantic. You say tribute, I say taxes. You say thieves, I say hard-working street clerks. See, Witcher, I've got plans, big plans, far-reaching plans to reshape this city head to toe. Ever thought of seeking a seat on the city council? City Council is a puppet troupe with a hierarchy of the Church of the Eternal Fire as its puppeteer. Until recently, that is, when Radovid and his witch hunters took ใช่ the พวก reins. ดินแดนนี้มัน The มีพวก semblance ล่า of ไม่มดระบาด don't นะครับ interest me. ถามวัตถุประสงค์เลยนะครับ One day, the so-called free city of Novigrad will be truly free. But before that can happen, we got to rid it of superstition, farting around about the hallowed essence of the eternal fire. Nonsense for kiddies. Apparently not. Cheering crowd at the execution. Mostly adults. Any crowd of rabble will cheer to the stench of burning flesh. But one day, folk will understand the eternal fire's naught but a leash around their necks. They call this place the Putrid Grove, but it's the rest of Novigrad that's putrefied. This here's the last bastion of normality, รู้ได้ไง sanity, ฮะ reason. ว่าคนที่นี่ปกติสุดอ่ะ I'm actually glad someone like you's found his way to our city, because it will be our city one day, Gearlt. Mark my words. Yours, plural. Yeah,
mine, and my friends. But that's a tale for another time. For now, I'll leave you two alone, because I can see, well, you clearly need it. Gearlt, I have a lot of things to take care of in town. I'll be glad to tag along. สวยนะเนี่ยเสียงฝนตกเหรอฮะไม่ใช่ What's your arrangement? He using you? Helping me to survive, actually. 6 months ago, if somebody said Triss Marigold would be working for a Novigrad criminal, I'd never have believed it. 6 months ago, Triss Marigold parted with someone very dear to her and helped us. Madam Sorceress. Beautiful as ever. Damn shame to part. Don't fret. Bound to be back soon. Nice to hear a few kind words, but my friend needs his weapons. Course, I got 'em. Said I'd have 'em, give 'em back. So I'm giving 'em back. Here's your junk. เรียกขยะเหรอ You watch out for yourself, miss. Novigrad's not what it used to be. Not a city for you. ของดีๆทั้งนั้นของผมอะเรียกของผมขยะ I take it you're in Novigrad on important business. Important doesn't do it justice. I'm looking for someone. More precisely? Young woman who's like a daughter to me. Her? Here? No, impossible. She was here. There are witnesses, evidence. Was hoping you'd heard something. You've been here a while. I need you to help me find something, anything, a trace. I'll do everything I can, of course. Who might know more? โอเคตามไปวิ่งไปเลยทิสไม่ต้องรอค่ะนำไปไกลๆเลยก็ได้ วิติดกล่องนะไปไหนในนี้โอเค Hello, Klug. Managed to get those magic incense ingredients? Yes, somewhat with difficulties, you might say. I was walking along the canal with a sack full of goodies for you. อ๋อโดนทหารของบวชเอาไปเหรอ spied a trio of temple guards coming the other way. Get to the point, Klug. No time today for one of your long stories. Wait! A sack full of magicalities and they were coming straight towards me. I don't easily frighten, but I felt a cold sweat on my arse, I did. กลัวตายฮะ I'm afraid I had no choice. พูดง่ายๆคือเขากลัวตายนะ I had to. When asked why, I โยนลงไปใน claimed it น้ contained a dead cat. You shan't believe this, but they believed me. I need that package, Klug. I've got a contract. It must be on the canal bed. Luckily, it was heavy enough to sink. I'm sure it'll turn up if you search. You expect me to pay you, then dive for my goods into that ice-cold filth? อ่ะไปอาสา I can do that. Where'd you toss the package? Near the crane. Second bridge in from the harbour. I didn't expect such devotion. Wanted to freshen up anyway. อย่าอ่อยฮะ Let's go. Stop. Hear that? They've come for us. The fall didn't break until I began to prick his heels. Every man's got his sensitive spots. Interrogated a mage once. Pain couldn't touch him. Tore off his fingernails, ดึง crushed เล็บ his ทุบ bollock. ไข่ Nothing. ว่าใครจะไปทนได้ฮะ He was devilishly ticklish. I placed a beetle on his belly and set a mug atop it. Damn near went mad. We were lucky this time, but you'd best leave via the sewers. The trapdoor's in the floor. Take care of yourself, Klug. ไปทางใต้ดินไหนครับนี่หรอแป๊บนึงนะขอเก็บของก่อนได้ไหมของที่นี่มันน่าสนใจของที่นี่มันน่าเก็บมากหนังสือผมมีหมดแล้วอ่ะดิ
We were lucky this time, but มันยังคุยไม่ได้เนาะ best leave via the sewers. โอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปครับมีหนังสือเยอะมากหมดอ๋อนี่โอ้เก็บอะไรไว้เยอะแยะเองขอแล้วกันนะโอเคไปแล้ว โอเคใช้ครับไปลงไปใช้ทางลับเดี๋ยวค่อยใช้ฮะแป๊บหนึ่งเลยของแป๊บนี่อุ้ยมันอาจตบข้าเหรอทิสนักเวทเป็นเปลวเพลิงมีลมพัดแถวๆนี้ได้แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งนะทิศนะหาทางลับวิเชอร์ฮันแล้วเปิดมันของอย่างดีไหนทางลับอยู่ไหนอ่ะผมก็เปิดวิเชอร์ฮันแล้วนะเนี่ยตรงนี้เหรอไหนอะตรงเท้าทิสหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะ Well ฮะแล้วทำไมผมติดอยู่ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ Free city of Novigrad. Name actually used to mean something. The very reason so many mages came here after the massacre at Loch Muin. Thought they'd be safe from Radovid's reapers. Instead, they jumped out of the frying pan into the fire. But Novigrad stands on top of a mountain of coin, and winning a war takes three things: coin, and even more coin. That's why they're exterminating mages, confiscating their property. Judging by what Klug said, the parcel should be around here on the bottom, unless the poor man was mistaken. He's been forgetful ever since Manga interrogated him. Seems to be suffering from a persecution complex, too. Current must have carried the sack seaward. I'll swim towards the port. Coming with? Maybe some other time. Don't know what you're missing. Water's thick with pungent oils. Guessing it'll do wonders for my complexion. โอเคตามหาของนะดำน้ำเลยวิเชอร์ฮันเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ยผมกดวิเชอร์ฮันอยู่นะเนี่ยแทบไม่เห็นของอะไรเลยฮะขึ้นแป๊บนิดนึงนะอุ๊ยลอยขึ้นมาทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยฮะไม่มีอะไรเลยนะครับวิเชอร์ฮันไม่ได้บอกผมอะไรเลยอ่ะใกล้เคียงแถวนี้หรอ
มองไม่เห็นอะไรเลยหาแถวหลืบนี่หรอนู่นมีนู่นหนึ่งอันใช่หรือเปล่าอ๋อนี่ไงนี่มีให้ตรวจสอบโอเคเจอแต่ว่าผมเห็นเหมือนมีของให้เก็บเกมไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับโอเคเรียบร้อยวันนี้อยู่กับทิสทั้งวันเลย Or did you get wet for no reason? Nothing like a refreshing swim in a filthy canal. Found a few fish, a rusty anchor, the carcass of a boat. Oh, and this. Oh, my package. Hope the contents aren't soaked through. Oh, you're a doll. Seem to be in your element. Still remember my elements? How I use them? Come on, 6 months isn't that long. It's not like I'm senile. But you do have a history of amnesia. I've recovered my memory completely. พาร์ทนี้อยู่ทิสทั้งพาร์ทเลยนะเนี่ย From taking advantage of you. Someone's been taking advantage of me. I have. ไปทิสวิ่ง I've never even intimated. อย่าโมช้า We need to hurry. ช้าไม่ได้หนู ไปไม่ต้องรอวิ่งนำหน้าไปเลยอ๋อมาที่นี่หรอ Greetings, sorceress. Greetings, Brandon. I didn't expect you to bring company. Triss, you told this man you're a sorceress? Of course. She was looking for work. That's her chief asset. Are you, Triss? I know it was reckless, but competition's stiff here. No one would hire me if I claimed to be a common rat catcher. More importantly, no one would believe such a beauty could be an exterminator of rodents. But I'd prefer you not to tarry and begin. Triss, you and Brandon here. You've agreed a price? We settled on a full coin purse. Brandon & Co. is a serious outfit. We've the largest granary in all Novigrad. ผมอยากรู้ว่าข้างในคืออะไรอ่ะเริ่มงาน All right then. Let's get to work. We need to place these crystals around the granary, near anything that looks rat-related. กำจัดหนูวางกับดักหนูอุ๊ย sorry โดยใช้วิเชอร์ฮัน I'll cover half the space. You take the other half. Look for evidence of rat activity. Thing is, I know what evidence of manticore activity looks like, but rodents? Gearlt, we'd both rather be somewhere else. I'd rather be sitting in a royal council meeting, but they killed my king. ไปอยากอยู่กันสองคน And เก็บ draw. 2-2 Once we place this incense, what then? I'll cast a spell and the rats will leave. Can't do that without sprinkling incense? Don't really feel up to looking for rat shit. Stop whining. ได้หนึ่งแล้วนะโอเคนี่ที่สอง Looks like a good spot. วางยาหนูผมว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนอ่ะ I don't either. He's much too fat. Can't help but agree. But no, notice how he didn't try to haggle? Must really want the rats out. Triss, he's a merchant. He makes his living by haggling. If I worried about that sort of thing, I'd starve to death in this city. มันกว้างขนาดนั้นเลยหรือโอ้โหเหมือนมันกว้างมากเลยนะไปไม่ได้นะในนี้มีที่ไหนอีกอะผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทิศฮะ
อะไรไปหรือเปล่าหนึ่งที่มันไม่มีชั้น2เนาะตรงนี้ไม่มีพลาดไปหรือเปล่าตรงนี้เหรอ Think I plugged every โอ hole เค in there. All right. Get ready for some magic fireworks. Once I activate the incense, we'll have a moment to talk. อยู่ใกล้ๆทิศผมว่ามันต้องมีอะไรอ่ะเสร็จเหรอจริงเหรอเสร็จเหรอแค่นี้ใช่ไหมหนูไปหมดแล้วอ่ะ Now we wait for them to scurry away. Interesting method. Never had much luck with rats. Once I hit one with a fork in complete darkness, trying to show off my witcher's senses. Masterful throw, really. Problem was, no one else saw it. How could they in the dark? So, what do you think? Rat catcher? It's a long way to fall from being advisor to Temeria's king. นางเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์มาก่อนนะครับตกต่ำขนาดนี้เลยนะตัวนี้น่าจะโอเคกว่านะWe said everything there was to say 6 months ago. I don't want to go back to that. I'm not going back to it. It's one thing to say something, it's another to actually do it. We promised to remain friends. I hope nothing will change that. So, tell me how Yen's doing? How do you know I found her? You didn't answer my question. How's Yen? นางสบายดีนะครับShe's fine. That's good. เหมือนทิศมองบนใช่ปะ Never mind. I got my answer. หนูอย่างเยอะอะอย่าบอกนะว่าคนนี้เล่นไม่ซื่อครับ Well, are lovebirds having themselves a little chat instead of working? The job's done. Gearlt, those are... I know who they are, Triss. My friends begged me to notify them if I encountered a mage, sorceress, what have you. Didn't have the heart to refuse. It's a trap, Gearlt. This stank from the start. Such a sharp sense of smell.You should have legged it while you had the chance. ขอฆ่าได้ไหมไอ้อ้วนเนี่ย Here's what I think you should do. Pay up and march your boys out of here while there's still time. Don't be ridiculous. I didn't hire a sorceress in order to pay her. Take my advice, mutant. If it's not your business, stay out of it. ไม่ได้ครับอันนี้บอกเลยเมียน้อยผมครับเมียน้อยผมจะทำอะไรเมียน้อยผมไม่ได้ I can't help but get in your way. Heard enough from this horse, son. As have I. Neither is to leave here alive. โอ้ฆ่าได้ไหมไอ้อ้วนเนี่ย Looking for a bruising? โอเคดอกแรกอุ้ยนี่อุ้ยทิสฟันตัวนู้นทีตัวนั้นทีฟันทีนี่อ๋อสะนี่ไอหมอนี่ทำอะไรที่รักผม on the assumption he wouldn't have to pay me. Dude, I'm trapped like a child. If not for you, we need to find Brandon.
ใช่ไปตามตัวมันเดี๋ยวนี้ Don't kill me. Good sir, no. They forced me. Had I not told them, they'd have set fire to my home, my warehouse. The mage hunters know no mercy. เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลย Be not like those murderers. Shut up. I should kill you. Thing is, you'd be no good to anyone but the ghost as a corpse. So you'll live and pay us double. Now. Fine. โอ้ได้ตังค์2 เท่า Coin. Now get. Thanks, Gearlt. You should try to keep better company. He was still better than some mages. You know, I've been thinking who might know something about Ciri, and I just got an idea. There's an Oneiromancer in town, Kareen Tilly, very capable, supposedly. Never trusted in Dreamer's abilities myself. Kareen's been very effective. We should at least try. She's taken a job close by. Follow the canal away from the fish market. The house is near the first bridge. Its owner, Dejonkir, is a rich banker. ในธนาคารผมเอาตังค์ไปแลกได้แล้ว I've got some things to take care of. Another rat-infested warehouse? Not exactly. Nothing even remotely satisfying. Such are the times. อย่าไปบอกใครอีกล่ะผมไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกไหมยินดีที่ได้เห็นเจ้าอีกแล้วเจอกันก็แล้วกัน Thanks for everything. See you, Triss. See you. How do I find you if I need you? I live in the Bits. Head up the hill past the fish market. บอกที่ด้วย Be seeing you. เย็นโอ้200เลยเหรอเควสสำเร็จนะครับเควสใหม่ไปหานักทำนายฝันผมขอดูเควสอันนี้เควสเควสหลักเลเวล7เองก็ใกล้ๆนะครับขอดูเควสลองหน่อยดิไล่ล่าตามร่องรอยนี่เหรอนี่นะครับโอเคก็น่าทำนะแล้วก็ความจริงของดวงดาวนี่คือยังอีกไกลนะครับโจรผู้ว่องไวโจรก็นี่เองนี่มีเควสให้ทำเยอะเลยสัญญาจ้างวิญญาณราตรีชุดขาวอยู่ไหนอยู่ข้างล่างอยู่ที่นี่เลยนะแล้วเควสที่ทำได้โจรผู้ว่องไวมันขึ้นไปอันที่1แท้แล้วล่องรอยปริศนาอยู่ไหนอยู่ข้างล่างโอ้โหมานี่เลยเหรอโอเคแล้วก็มีเควสไหนอีกที่น่าทำล่าขุนทรัพย์ชุดพวกนี้ผมยังหาไม่ครบโดยเฉพาะชุดกิฟฟินนะเรืออับปางโอเคพ้นจากสนามรบตรงไหนครับก็แถวนี้โอเคเควสอะไรอีกสมบัติชุดสำนักหมาป่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปเควสหลักเควสนี้ก่อนนะนี่นักทำนายฝันอยู่ไหนนี่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวไปแวะอีกนิดนึงขออนุญาตนะครับเดี๋ยวของพวกนี้ผมค่อยมาหาเก็บนะเพราะว่าเมืองมันใหญ่มากเมื่อไหร่ไม่รู้นะไม่รับปากนะครับ
เมื่อไหร่ไม่ดูด้วยต้องเข้าไปข้างในเหรอโอเคคัสซีนครับ Just passing by, wanderer? Or do you seek something specific? Who's asking? Rudolf de Jonkier. Of those de Jonkiers, yes. My ancestors laid the foundations of this city. I now own its largest bank. Didn't need a recommendation. Name would have been enough. Father always said, all ought to know your merits, son. Don't hide them under a bushel. โฆษณาตัวเองเยอะ I'm ก็ looking for Corrine Tilly. ไม่ค่อยดีเท่า We've ไหร่ come to นะ the ครับ right place then. Corrine is inside. Been there for a few days, dreaming the home's history. ถามหน่อยนะครับ Not เอาข้อ interested มูล in หน่อย what's นะครับ going on inside? Seeing it for yourself? I'm a banker. Cursed homes scare me. Do you know how a haunting can affect property value? Point of fact, Corrine requested she not be disturbed. ขอเรื่องราว Why ข do อง you บ้านหลั need ง to นี้ know นะ the ครับ house's history? You a historian or on a whim? I bought this property a short while ago. Paid a pretty penny, I might add. Soon after, I witnessed disturbances. มีผีสิง Led เหร me อ to fear the home might be haunted. จริง What ด้ are วย the symptoms? Oh, they vary. Giggling in the night, and furniture moving about in the attic. And last week, well, you shan't believe it, I found human โจร feces. หรือเปล่าเจอเช้าอ่ะขอเข้าไปได้ไหม I'd นะ like ครั to บ go inside, look around. I don't usually let strangers rummage around my home. Twin swords, though. You're a witcher. นั่นไง You may รู้ enter ด้วย Correct ลักษณะ by วิ whim. เชอร์เป็นยังไง Truth is, we're already dependent on the Black Mountains, economically. รู้ด้วยนะโดนย่อมๆฮะมันได้ยินเสียงจริงด้วยมีน้ำหอมด้วยแกรอไปฉีดให้ทิสดมที่รักผมนะใครทำอะไรไม่ได้ถึงผมจะตั้งใจเลือกเย็นนะแต่ว่าใครก็ห้ามมาแย่งกับน้องทิสผมเหมือนกัน Stop! Go away! Don't do that. Leave it! ผมต้องรีบขึ้นไปดีกว่านะอะไรเอ่ยผีเหรอไอตัวอะไรนะเดี๋ยวนะผมจำชื่อไม่ได้อ่ะอะไรนะโกโก้อะไรนะ Wake up, it's just a dream. Wake up. The doll. The attic. อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย All right, time to check the attic. Put it down, please. There's blood. Don't spill it. Please. แหมทำผมรีบขึ้นมานึกว่ามีเหตุด่วนเหตุร้าย Stop. Go away. Don't do that. Leave it. ทางนี้ได้ไหม Put it down, please. นี่ไง There's blood. Don't spill it. Please. ต้องใต้หลังคา Way to the next room's blocked. จุดไฟหน่อยได้ปะจุดไฟไหนแป๊บจุดไฟครับจุดไฟขอแสงสว่างนิดนึงอะไรเอ่ย
เขาบอกให้ใช้ไฟจุดใช่ไหมเวทผลักเหรอโอเคอะไรเอ่ยตุ๊กตาเศษผ้าของเก็บอย่างเยอะเลยนะคนนี่แป๊บหนึ่งเก็บมาจากทางนี้รูปวาดขออ่านหน่อยรูปวาดไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่านให้หมด Strange stuff. ใส่ตุ๊กตาลงไปในเปล Drawing shows it lying in a cradle. Maybe I should find one. เปลอยู่ไหนฮะเปลอยู่ข้างล่างเหรออุ้ย Go away! Don't do that. Leave it. น่าจะอยู่ข้างบนแหละแต่แป๊บนึงนะรู้สึกว่ามันมืดเหลือเกินโอ้ปิดแป๊บนึงนะมันมืดมากเลยครับเปลอยู่ไหนอะเปลใส่ตุ๊กตาลงไปในเปลอยู่ไหนเปลอยู่ไหนอะแป๊บนึงนะเปลไม่เจอมันมืดเลยครับเปรนี่หรออ๋อนี่เปรอยู่นี่หาคำตอบนะแค่นี้นะครับตรวจสอบ Another masterpiece. An oven and a blackened grate. Oh joy. A riddle. Guess I should find an oven. ต้องหาเตาก็ไม่ได้แล้วใช่ปะไม่ได้แล้วนะเตาอบไม่ใช่เตาอบสิเตาผิงข้างล่างหรือเปล่าเตาเปิดได้แฮะขอดูข้างนอกมีเตาไหมไม่มีนะน่าจะอยู่ข้างใต้ดินโอเคไปลงมาก่อนอ๋อนี่ไงมีเตาโอเคตรวจสอบนะครับน้องเมื่อกี้อะอ๋อนี่ไง Did I scare you? นี่น้องน่ารัก Scared you, didn't I? Can tell you was scared. Big brave man scared of wee little Sarah. Ain't that funny? I wouldn't do that anymore if I were you, Sarah. You might scare someone so bad they'll hurt you. Why would someone hurt me? Having a spot of fun's not allowed anymore. What are you playing? That lady fell asleep, and I've sent her some horrible dreams.
Or not her wake neither. I can do that, you know. Funny, isn't it? Very อันนี้ funny. คนนี้คือทำให้ฝัน Thing นะ is, I gotta talk to the dreamer, so I'd like you to let her wake up. Little Sarah doesn't want her to wake. Little Sarah wants to play. นี่ไม่ใช่เกม The นะ way ครับ you play, well, it's only ever fun for you. That's because you're a dullard. All you humans are dullards. You give the dreamer nightmares and won't let her wake up. Why are you tormenting her? I'm not tormenting anyone. Scary dreams are great. What I love is when this big hen chases me. Hen's got these red... Why do you live in a haunted house? Tell you a secret. The house ain't haunted. Not one bit. I just pretend it is. Make everyone think that. It was sitting there เหมือน all ทำเพื่อ empty. ปกป้องอาณาเขตหรือเปล่าครับทำให้เหมือนมี Big ผี wig from the bank then เพื่อ came ที่ and เขาจะได้ bought ปลอด it. ภัย I don't like bankers, especially not to live with. So I decided to give him a scare. Gave นั่น the ไง banker a really big scare. See, he paid a lot for this house and won't give it up easily, which is why you need to find another home. I don't want to. I don't. I won't. มาทำข้อตกลงกันครับ สันติวิธีนะ Novigrad's no place for a godling. กอ But ด if ลิ you ง want to live here, that's your business. So let's make a deal. A deal? What kind? Leave the dreamer alone. In exchange, I'll tell the banker the house is haunted. For good, no way to lift the curse. You tell him that? What if he doesn't believe you? I'm a witcher. He'll believe me. Yes? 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 Do that and I promise not to bother your friend. Not even a little. You're awfully nice, you know. I don't hear that often. Thanks. Now go wake that sleepyhead. I won't stop her. She'll get up. โอเค นี่มีของให้ But เก็บ your yellow eyes are a bit frightening. Look, mine are pretty. เก็บน้องมาอยู่ทำไมตรงนี้ล่ะ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเนาะคุยกับนักทำนายฝันผู้หญิงคนนั้นใช่ปะอยู่ข้างบนนะตื่นได้แล้วน้อง Who are you? Triss Marigold sent me to see you. Gods. Horrible nightmares. I was supposed to dream the history of this house. Instead, I saw furniture. Hungry furniture that wished to devour me. I know it must sound foolish, but in the dream, well, it was all too real. And not at all amusing. The work of a godling. She made people believe the house was haunted. Also injected your dreams with her little jokes. And you managed to wake me. I feel fortunate. We witchers have our ways. I thank ไม่ you บอกด้วยฮะ very much. The dreams, they were awful. Any way I can pay you back? There is, actually. I'm looking for a young woman who was seen in Novigrad. I can certainly try to help. But I'll need to clear my head first. After those deranged dreams, I feel it's full of cobwebs. Find me at the Golden Sturgeon. I rent a room there. All right. See you there. สำเร็จเควสหรือยังฮะ ก็ยังนะ แต่ว่าเควสมันก้าวหน้าขึ้นแค่นั้นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพาร์ทนี้ผมตัดพาร์ทไปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าหากชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปผมด้วยนะครับหรือว่าใครที่ชมมาถึงตอนนี้แต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำผลงานและก็พัฒนาผลงานต่อไปนะครับส่วนใครที่มีข้อติชมก็ดีข้อเสนอแนะก็ดีเทคนิคการเล่นเกมก็ดีนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ